thukham le hehpihna i khentel theih nadingin ah Mate a lian 9 a neu 14 le 17 sim masa ni. Tua ciangin Jesu kiangah tuiphumpa Johan nungzuite hong pai uh a, bang hangin kote le Farisi mite in an tang zelzel napi-in na nungzuite in tang lo se ahi uh hiam, ci-in a dong uh hi. A neu 17. Kuamah in savun umlui sungah lenggah zu thak thun lo hi. Kithun leh a savun um puakkham ding a, a lenggah zu bua-in a savun um zong a sia suak ding hi. Lenggah zu thak pen savun um thak sungah kithun bek hi. Tua ahih manin a nihin a sia om lo hi, ci-in a dawng hi. Tuni-in ah i kikup ding pen thukham le hehpihna cih hi ding hi. Evangelist Conference lai-in ah hehpihna hun a om ta ih manin ah thukham i hong kalh ahi 10 cianga khat piak ding pen evangelist ten ah mipi tungah gen ding hi nawn lo hi, cih thu ka genna tungtawnin ah buaina tawmkhat om ahih manin ah tuni-in ah a kicing zaw-in ah a gen pha nuam i hi hi. Thukham hun ah i neihsa 10 ciangin ah khat hong kikal hi a, hehpihna hun ah bel i neihsa khempeuh hong kikal hi. 10 a khat na piak khit teh a dang kua teng zong tua na piak khat, 10 cianga khat na piak mah bangin ah a om lai kua teng zong Pasian adingin thupi hi, cih tuni-in ah holim khawm nuam hi hang. Tua Lai Siangtho tungtawna i kikup ma-in ah i theih masak dingin ah pawlpi nei ciat hang a, tu-in ah i pawlpi tekah a om tek ih manin ah pawlpi in ah pawlpi ngeina 10 a khat sumdonna nei hi. Tua pen Lai Siangtho i hong kalh hi nawn lo-in ah pawlpi i ngeina ahih manin ah i piak ding ahi hi. Kei zong Emmanuel Tuiphum pawlpi ah ka om a, tuni dong 10 a khat pawlpi ngeina ahih manin ah ka pia hi. Tua ahih manin ah hih thu i gen ciangin ah pawlpi a i piak, pawlpi i hong don 10 cianga khat pen pia nawn lo ding cihna hi lo hi. Ahih leh a limlimin ah 10 a khat nam bangzah om hiam cih thei masa phot leng hoih ding hi. I biakinnte panin bel nam khatna bek hong kihilh hi. 10 a khat piak dan le a nek dan nam thum om hi. Gamlak Vakna lian 18 a neu 21 ah biakbuk a kitun Levi mite le siampite bekin a nek thei 10 a khat. Thuhilhkikna a lian 14 a neu 22 pan 26 ah kicing taka a na kigelh Israel mipite nek 10 a khat hi-in ah gualnuam takin ah zu lenggah zu khauh tawh meih in ah am bingbiang a nek ding 10 a khat hi. A thumna 10 a khat pen Thuhilhkikna a lian 14 a neu 29 na ah kigelh in ah tua pen kum thum sim in ah khualai ah ansal bawl in ah tua takah 10 a khat teng paipih in ah kuate ne ding hiam cih leh Levi mite, pemtate, pa nei lote, meigong numeite in ah tua an ne in ah a gilvah ding hi, ci. 10 a khat pen nam thum ding hi in ah biakinn panin bel nam khat bek hong kihilh hi. Ahih leh tu-in ah Lai Siangtho tungtawn in ah 10 a khat kici bang hanga kikaikhawm a, 10 a khat kici pen Zomite i nek theih nading thu a om mah ahi hiam cih Lai Siangtho tungtawn in ah en masa ni. Gamlak Vakna lian 18 a neu 22 na ah, amaute in khialhna thuakin si kha ding uh ahih manin tua kipanin kikhopna buk sungah Israel midangte pai-in tua 10 a khat nekpih lo ding uh hi. Ei Lai Siangtho ah 10 a khat nekpih lo ding uh hi ci lian in ah kigelh in ah Kawl lai le Mang lai in ah amaute in ah khialhna thuakin si kha ding ahih manin ah kikhopna buk nai lo ding uh hi. Kikhopna buk kiangah pai kha lo ding. Sawma khat pen kikhopna buka kipuak ding hi in ah, tua sawma khat a ne siampite omna buk nai-a a pai peuhmah si ding. Beh dangte in va ne thei ding cih gen thadah, a nai-a paite nangawn si ding hi ci. Ei Lai Siangtho bangin ah midangte pai in ah tua sawma khat nekpih kha le uh si ding hi ci. Gamlak Vakna lian 18 a neu 22 ah hong gen hi. Tua ahih manin ah tua sawma khat pen Levi behte bek tawh a kisai hi in ah, Israel beh 12 a om lakah beh dangte tawh zong kisai kha vet lo ahih manin, tua sawma khat tawh kisai biakbuka biakpiakna vaite ahi zongin, a sawma khat mahmah ne ding ahi zongin, biakbuk a va naih peuhmah si ding ahih manin ah, kuamah tua Pasian biakna siampite Levite i nasepna bukah a nai-ah pai lo ding, a pai le si ding cih thu hi. Sawma khat thu i tel nangin ah biakbuk tawh kisai zong i tel ding kisam hi. Israel nam 12, beh 12te lakah Levi behte pen hih biakbuk tawh kisai-a na a sem dingin ah, na khat peuhpeuh a sem dingin ah Pasian in ah teeltuam in ah, sawma khat a kipiate pen tua a kiteeltuam Levi behte i nek ding hi. Tua sung panin ah hih biakbuk kiukeu sunga na a sem dingin ah Aaron suan siampite a tuamin kiteel in ah, tuate in ah hih biakbuk sungah na sem uh hi. Biakpiakna a a kigo ganhingte pen hih lai munah meihal biakna kipia in ah, kihaltum in ah, a khu vantung lamah kilengtosak hi. Meihal biakna i cih pen tua hi. Nidang lai in ah siampite in ah tua na sepsem in ah, hih a a kihaltum ding, meihal biakna a a kikhusak viauviau ding ganhingte i a sisan pen la in ah siampite in ah hih kikhopna buk sungah lutpih uh hi. Tua kikhopna buk sungah lut lehang, hih pen a kiphelkhap i et theih dinga a kiphelkhap a kibawl hi in ah, hih siangtho pen mun dalna zong hih a vekpi a a kidal ding hi in ah, a sung a ki-en thei dinga limsuaite in ah a suah hi. Kikhopna buk i cih pen hih bang hi in ah, hih sungah i lut ciangin ah hih takah ompihna anlum koihna sabuai omin, a langkhat ah guk, a langkhat ah guk, Israel nam sawm le nam nihte simna biakpiakna hi. Hih pen meivak tua i Kha Siangtho etsakna, biakbuk sunga a kivak tawntung meivak khuam, lutang sagih a nei meivak khuam hi. Hih pen paknamtui halna mun hi in ah, a kikhusak viauviau paknamtui halna kuang hi. Tua ciangin ah kum khat in ah siampi lianpenpa in ah khatvei bek lutin sisan tawh biakna a bawlna siangtho pen mun i cih pen hih lai mun hi in ah, hih thukham singkuang hi in ah, a sungah Pasian thukham kikoih in, tua hun lai in ah Pasian pen hih sungah om hi ci-in amau ciamteh in ah lipkhap pha deuh uh hi. Tua hi in ah i Topa Jesu Calvary singlamteh tungah hong si a, a kitam i cih pen hih siangtho pen mun dalna, kum khat a siampipa biakna pia khatvei a lutna, tua kidalna puanpi pen Jesu in ah satkham hi. Tua ahih manin ah hih biakbuk a biakpiak zia khempeuh a vekpi in ah Jesu in ah a tu dingin zong amah kigo, a siampi dingin zong amah kipia, a sisan mahmah zong aman va tawi a, a iangin a kilamdanna pen hih biakbuk ah Jesu lut lo hi cih hi ngiat hi. Tua ahih manin ah i biakinn pana i zakzel sawma khat na piak kei leh Pasian neihsa gu hi teh ci-a kivau det pen hehpihna, Jesu sihna, Jesu gupkhiatna thu tawh kilehngat lua mahmah ahih manin ah tua kitot kivauna a bei nadingin ah Pasian kammal siksan in ah tuni in ah a holim ding hi hang. Pawlpi in ah fund kisam ahih manin sum pen deih mah hi hang. Tua ahih manin i pawlpi ngeina sawma khat pawlpi in ah i tax, pawlpi tax pen 10 cianga khat i don ahih ciangin ah mantakin ah i piak ding hi ci-in ah pulpit tung pana i gen ding hi. Ahi zongin Lai Siangtho lui lamteng simin ah Pasian neihsa na gu hi, mantaka na piak ding hih pen siampite nek ding hi ci-in ah i ot lala khak pen Lai Siangtho thu tungtawnin ah hehpihna hun a om kim lai, Jesu sihma thukham hun sungah i mite a leh kaihkaih i hih manin ah tua i thugen dan i khel ding kisam mahmah kha ding hi. Zomite sawma khat nek nading thu peuhmah om ngiat lo. Zomi cih gen thadah Israel-te veve, Levi beh ahih kei leh tua biakbuk kitun sawma khat pen nek khuan om lo hi. Lai Siangtho lui sunga Pasian hong kalh sawma khat pen bel Zomite tawh a kisai-in ah kisai kha vet lo. Zomi Pasian nasemte in ah i nek khak nading thu om lo, i nek ngam nading thu zong om lo. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in ah Aaron suante le Levi suante, Levi behte ading bekin ah a koih in ah midangte ne leh si ding ci mawk ahih manin ah tua peuhmah bel nek khuan om lo hi. Pasian in ah i tel lohnate hong hehpih hi kei leh i gamah pastor pul a tung zeizai ding hi. Bang hang hiam cih leh tua sawma khat pen midangte in ah a nek le si ding hi cih thu ahih manin ah pastorte tampi takin ah pulpit pana Malakhi a lian 3 a neu 8 sima ka neihsa nong guksak uh hi ci-a i awtawt a i ngah sawma khatte pen a taktakin Zomite nek khuan om lo. Israel nam lakah zong Levi beh ahih kei leh nek khuan om lo. Ne le si ding. Lai Siangtho lui khat mana awng awnga i kaihkhop sawma khat i nek cianga si tuan lo a i hin kelkalna zong hehpihna na hi leuleu ahi ve. Hehpihna hunah Kha Siangtho hong kibuai in ah Pentecost ni in ah hehpihna kha mipi tungah hong tun laitakin ah ngeina om bangin ah Pentecost pawi tungin ah Jerusalem biakinnpi lamah siampite ngeina lui dana biakna a piate zong om a, nungzuite in ah inndei khat sungah kituam khopin ah savun um thak, lenggah zu thak dawn in ah Kha Siangtho kham in ah awng ngeingai uh ahih manin mite in zukhamsa hi. Lenggah zu thak dawn tua ni in ah mipite kipan uh hi. Lenggah zu thak a kidawn ni, Kha Siangtho a kikham ni, tapidawte biakpiak zia a kipat ni lian mah in ah ngeina lui banga biakna a pia sawma khat a ne siampite in zong Jerusalem ah, Jerusalem biakinn ah biakna pia uh a, a piangthak teng in ah inndei khat sungah a tuam in ah biakna pia uh hi. Tua ahih manin ah ei pen tua tanglai biakpiakna sawma khat a kikhiatna biakinnpi ah Jesu hong sih ciangin tapidawte thuneihna hong kipia in sawma khat a kipiakna Jerusalem biakinn ah pastor va semin tua takah va tu in ah a ngei bangin mite in ah sawma khat biakinn ah hong paipih in ah, tu in ah ko Khristiante pastor na hi ta ung ei, i pastor kilai ei ci a tanglai thukham hun a biakpiakna ngeina a zom toto Khristiante hi lo hi hang cih pen teltaka i phawk phot ding kisam hi. Sawma khat piakna, siampi nasepna tawh a biakinn mahmah a, a kisai a, a kisai lo. Tulai kamzat Zomite, kamzat in zang ni ci leng, pawltai pawl hi ve, ei pawl pen pawltai. Jerusalem biakinnpi lamah ngeina lui dana kikhop dan le biakpiakna pen cimtak ut nawn lo, mansa nawn lo. Jesu muangzaw, siampite sang Jesu a muangzaw teng pawltai in ah thukham lui sawma khat ne siampite i pawlpi panin pawltai in ah tapidaw Khristiante inn tuam khatah kikhawm lingling uh hi. Tulai-in zong pawltaite tua bangmah hi. Biakinnpi pan taikhia in biakinn kinei pah lua ahih manin mi inn khatah kikhawm lingling hi. Tua tawh kibang hi na theih dingin. Biakinn lui Jerusalem a biakpiak dan, ki-uk dan, kimakaih dan in vangam hong tun ken ci ei ci-a a tel sitset teng, Jesu sihna bek tawh vangam kitung ding hi ei a ci teng pawltai uh a, Jerusalem ah a ngeina bangin biakinn a ten sawma khat mah na ne in biakpiakna mah a piakpiak hun laitakin a tuamin pawlphuan Peter zuh makai in ah pawlthak hong kiphuan a, piangthak pawlpi, lenggah zu thak hong kidawn a, kham ngeingai uh a, pawl lui lama ten va en in ah pawlthak lamte pen zukham honpi hi ei cin va ko lai dep uh hi. Ei pawl pen pawlthak phuan hi hang. Sawma khat a zang nawn lo, sawma khat nekna, siampi nasepna tawh vangam a tun ngap lo teng taikhia in ah pawlthak a phuan hi hang cih pen a masa in ah i theih ding kisam hi. Tua hi leh tua pawlthakte lamah sawma khat hong lut lo mawk ahih cianga sum hong kinaksak pha mahmah in, pawlpi khat lah sum lo a kikalsuan thei het lo ahih teh, pawlthak phuanten hong bangci pai a, bangci fan zong uh hiam cih pen Sawltak a lian 4, a neu 35, 37 ah teltakin ah hong gen hi. Inn ahi a, lo ahi zongin a neite in zuak uh a, a sum ngahte uh sawltakte kiangah a ap uh hi. Mi khempeuh tungah a kisapna bang ciatun a sumte uh hawm uh ahih manin, amaute lakah sum kitangsam kuamah om lo hi. Tua hi a, Cyprus tuikulh a suak Levi mi Joseph, sawltakte in Barnabas, hanthawn siampa a cihnopna min a phuahpa in ama neihsa a lo zuak a, a sum hong paipih in sawltakte khutah a ap hi. Ai leute naute, sawma khat tawh fan a nei zihziah Jerusalem biakinnpi nusia in pawlthak a phuan Peter zuh pawlte, Khristiante in ah, pawlthakte in ah a fan ding uh om lo ahih manin ah, sawma khat lah a ne dingin amau siampi gui Aaron suan hi zenzen lo ahih manin ah, lemtang lo ahih manin, amau bangci fan zon hiam cih leh, a neihsate uh gawmkhawm, a lote khawng uh zuak, a sumte uh gawmkhawm in ah fan zonna, fundraising system tawh amaute hong pai in ah, tua tawh khat le khat kihuh diamdiam uh hi, ci hi. Malakhi a lian 3, a neu 10, Peter zuh in a sim a, ka biakinn ah a nam theih nangin sawma khat hong paipih un a ci hi cih bang om lo hi. Bang hang hiam cih leh, tua a ci den kei pawlpi cimtak in ah a taikhia teng uh ahih manin ah, amau tua sawma khat thu gen nawn lo. Bang hangin, amau hih kikhopna a neih lai-in ah siampi lianpen a semte cidam lai hing lai ngiat ahih manin, amau sawma khat nek theih nading thu om lo hi. Tua ahih manin ah pawlthak a lenggah zu thak a dawn, Kha Siangtho a kham bingbiangte hun ah sawm cianga khat bek piak tawh pai nawn lo in ah, a neihsate uh, a inn a lote uh zuak uh a, a khempeuh lam tawh kipan uh hi. Sawm cianga khat sanga a tamzaw tawh kipan limlim uh hi. Bang hangin, a nuntakna khempeuh a pia Jesu itna a lungngaih uh ciangin, tua a dawn uh lenggah zu thak Kha Siangtho in Jesu itna a phawksak ciangin ah, kei a dingah a nuntakna khempeuh hong pia pa ci-in Jesu itna a tel uh ciangin a neihsate uh iplah nawn lo hi. Topa dingin sawma khat sangin a tamzaw pia uh hi. Tua pen nungzuite paizia hi. Tua ahih manin sawma khat le siampi pen, Levi pen pum khat hi. Kikhen thei lo. Israel veve i hangin ah Levi beh i kei leh sawma khat peuhmah nek huan om lo hi ziau. Tua ahih manin siampi, Levi, sawma khat, hih teng pen savun um lui tawh a kituam hi in ah lom khat hi. Kikhen thei lo. Levi, mipite in ah sawma khat pia in Levite in ne, Levite in amau ngah sawm panin khat pia sawn leuleu in ah tua teng pen siampite in ne. Sawma khat, Levi siampi, savun um lui ah kithun khawm hi. Tua khempeuh Calvary singlamteh tungah Jesu in ah beisak in ah biakinn a kidalna puanpi a phelkhap takteh siampi, Levi, sawma khat, aana teng hi. Tulai pau le aana teng. Tua thuneihna khempeuh Jesu in ah phiatsak hi. Kitel mahmah hi. Tua ahih manin ah hehpihna hun sungah ka om hi ci napi-in, gupna bukim Full Gospel ci-in ah diangkaka napi-in, evangelist pawlkhat, pastor pawlkhat in ah ka neihsa nong guksak uh hi. Malakhi a lian 3 a neu 8 simsim mawk ahi ve. Ka biakinn ah an om theih nangin sawma khat a kim in hong paipih un. Amah pen siampite dan khatin kituat mawk in ah mi pen tua tawh lausak vau den kei. Tua kivau hun pen Jesu in deih nawn lo ahih manin singlamteh tungah phiat ta hi. Hehpihna gupna bukim taktak na tel theih nadingin ah hoihtakin ah thu ngen in. Sawm cianga khat hun hi nawn lo. Sawm cianga sawm Jesu a. Na tate zong a u pen bek Pasian a hi hun hi nawn lo. Na ta khempeuh Pasian a. Tua thu a kitel zawk theih nadingin ah Mate a lian 26, a neu 57na i et ciangin ah Topa Jesu pen Judah suan pana piang hi in ah, ama hun lai-in ah sawma khat a ne siampi lian pen Kaiafas om lai ahih manin ah Jesu in ah biakinn kitun sawma khat ne peuhmah lo hi. Amah pen Levi beh hi lo-in ah Judah beh ahih manin ah Jesu in ah ne lo hi. A kitel zaw lai dingin ah Hebru a lian 8 a neu 4na ah teltakin na gen hi. Jew thukham zui-in Pasian tungah letsong a pia dingin siampite om khin ahih manin leitungah Jesu a om lai hileh siampi hi thei het lo ding hi. Kitel mahmah hi. Jesu pen Judah beh ahih manin ah leitungah Jesu om lai leh cikmah ciangin ah siampi hi thei ngei lo ding hi. Lai Siangtho in ah ci ngiat hi. Tua ahih manin siampi, Levi, sawma khat, hih teng pen bawng khat hi a, tua teng khempeuh pen Levi behte bek tawh a kisai hi. Judah suan pana hong piang i Topa Jesu nangawn tawh a kisai khak lohna thu Lai Siangtho in ah teltakin ah hong gen hi. Pasian mi zat mahmah, i zahtak mahmah sawltak Paul zong, Sawltak a lian 23 a neu 2 i et ciangin ah, ama hun lai-in zong siampi Ananias om lai ahih manin ah Paul in zong sawma khat ne lo hi. Ama hun lai-in ah thukham zui-a Judah biakpiakna a pia lai siampi Ananias te om lai ahih manin ah, tua biakinn kitun sawma khat peuhmah Pasian mizatpa Paul in a nek nang thu om lo. Bang hang hiam cih leh amah pen Benjamin suan ahih manin ah a nek khak nading thu om lo hi. I Topa Jesu le nungzuipite nangawn in a nek ngam loh sawma khat pen Zomi Pasian nasemte in ah ne ngam peuhmah mawk ding i hi hiam cih lungngaihhuai mahmah kha ding hi. Tua ahih leh sawma khat pia lo ding i hih leh Pasian tungah bangmah piak kul nawn lo hiam cih na lunghimawh kha thei ding hi. Tapidaw thu um mi Khristiante pen sawm cianga khat bek a pia dingte hi lo-in ah, sawma khat sanga a tamzaw a pia hamtang ding Khristiante hi hang cih thu a gen nuam hi hang. Hih thu i genna pen biakinn ah bangmah pia nawn lo ding cih lam a gen nuam hi lo-in ah, piangthak Pasian tanu tapate in ah i neihsa sawm ciangin khat Pasian tungah pia in ah leiba din khin banga a kituat dingte hi lo hang a, 10 ciangin ah khat sangin a tamzaw a pia ding, 10-a khat sang a tamzaw a pia pelmawh ding Khristian tapidawte, thu um mite, piangthakte i hi hi cih thu a gen nuam i hih manin ah a pat pan a tawp dong hoihtakin ah na ngai lecin, tua ciangin ah i gen nop thu le Lai Siangtho paizia, hehpihna lenggah zuthak thu na tel ding a, hehpihna lenggah zuthak ahi Kha Siangtho kham in ah lungdam kipakin, dah laitakin zong nuam zo-in, supna baina a tam laitakin zong halleluiah ci zo-in, simmawh nuainetna na tuah laitakin zong Topa hoih hi na ci zo pan ding hi. Lenggah zuthak na kham bingbiang zawh kei leh leitungah lungkhamna, haksatna, khuisatna tawh na kidim ding hi. Topa hong piak Kha Siangtho lenggah zuthak khamtakin dawn in ah Topa tawh kizomin, Topa tungah ngeina thak, savun um thak sungah lenggah zuthak a kithun ding. Savun um thak a mi mahmah a um, nidang tawh kibang nawn lo, kikhel, piangthak sitset, a piangthakte sungah lenggah zu a thak Kha Siangtho hong kithun ding hi. Tua ahih manin ah savun um thak na suah phot kei leh lenggah zu thak Topa Kha nangma sungah hong lut thei lo ding cih phawk in. Ahih leh nidangin ah thukham hun lai-in ah a vekpi in ah hong kikal ngei lo hi. Hun le nite, nipi kal khat a ni 7 a om sung panin ah ni khat bek hong kikal hi. Paikhiatna a lian 31, a neu 15. Ni 7 a om lakah ni khat bek Topa in hong kal in ah tua ni Topa ni siangthosak ding. Siangthosak kei leh that ding. Ni lakah ni khat hong kikal hi. Gamlak Vakna a lian 3, a neu 13. Ta tampipi i neih phengphang lakah i ta upa bek hong kikal hi. I tate lakah zong ta upa khat bek hong kikal hi. Ganhau lo peuhmah in ah a bawng a sial a dim a ha in ah a tua kel i neih kei hangin ah ganhing tacil a suak masa pen bek hong kikal hi. Na khawhsa an tam mahmah in ah buhvai mimtang a kipan mehteh mehgah tam cihtakin a tam hangin ah na at masak, na kaihkhop masak, na lawh masak an pal bek hong kikal hi. Siampi Laibu a lian 2, a neu 14. Thukham hun hi. Ahi hangin tua in ah mi khempeuh gupna ngahsak zawh loh ciangin ah Calvary singlamteh tungah i Topa Jesu hong si in ah aman zong a nuntakna khempeuh a vekpi a hong piak khit ciangin ah, tuhun ciangin ah a vekpi a hong piapa in thukham hun bangin ah khatta khatta hong kal nawn lo in ah a vekpi mah in hong kal hi. Na neihsa 10 ciangin khat hong kal nawn lo in ah, na neihsa 10 a 10, 100 a 100, a vekpi in hong kal. Na nite ni 7 ciangin ni khat bek hong kal nawn lo in, na ni na hun khempeuh a vekin hong kal ta hi. Na tate a u pen bek hong kal nawn lo in ah, na neih na tanu na tapa khempeuh Topa a hi. A khempeuh a vekpi Topa a hi. Bang hangin i Topa Jesu in zong a khempeuh hong pia ahih manin ah, hehpihna hun, lenggah zu thak hun, savun um thak hun ah nakpi takin ah kilamdang a, a khempeuh, na ni khempeuh, na tate khempeuh, na gan khempeuh, na neihsa khempeuh, na khawhsa khempeuh, na lungsim khempeuh, na kha khempeuh a vekpi in ah Topa a hi. Tua ahih manin na telpak dingin ah, thukham hun lai hi leh bel, 10-a khat na piak khit nak leh a om lai kua teng zehsiang sitset, lauhuai nawn lo. Nang a hi sitset ta. Hehpihna hun ah tua bang om thei lo. Biakinn ah na tawi sawma khat, Pasian kiangah na piak sawma khat a thupi a zek neih mah bangin, na inn ah a om lai kua teng zong biakinn ah na tawi pen tawh a kibangin Pasian mai-ah a manphatna kibang, a thupina kibang, Pasian a ahihna kibang hi. Tuate gel nakpitakin a kilamdan lam a tel lo Pasian nasem tampi tak om mawk hi. Thukham hun lai-a bangin sawm cianga khat Pasian tung i piak nak le a dang kua teng pen ei deihna na a zek thei hi ta, zeh siang khin ta, tax kipia khin ta danin tuat hi hang. Khialhna lianpi hi. I telkim ciat dingin ah, nang pen Jesu luang, Jesu nuntakna, Jesu lutang, Jesu sisan tawh hong kilei hi ci-in ah, nang pen nang a hi nawn loin Jesu a na hih manin ah, na neihsa khempeuh zong sawm cianga khat bek Jesu a hi nawn loin ah, sawm cianga sawm mah Jesu a hi cih a phawk kim ciat dingin ah i Topa in ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua ahih leh siampi le pastor tuucing kilamdanna kikum nuam hi hang. Siampi i cih leh bel a za, ama suante lo ngalin kilaih thei lo. A tamzaw thukimna tawh sia kipia hi, ordination kipia cih bang thei lo. Aaron suante bekin siampi sem ding. Tua lote in a sep leh thukhenna dang om lo, kithat ding hi ziau hi. Tua ahih manin ah paizia kilamdang mahmah hi. Siampi ahih leh mipi lakah pai loin ah, mipi lakah sikhawng gal cih bangin om leh zong amah a mawh hi zawsop in ah, siampi i cih leh biakbuk ah, tulai pau zang leng biakinn ah om cip ding. Mipite amau kiangah mawhsut dingin pai ding. Siampipa pen biakinn ah om cip ding. Tuhun in ah Pasian nasem tampi takin tua zang nuam mawk ahi ve, ut pian mawk ahi ve. Biakinn ah na mi thiat ding ah, a pawlpi mite in ah a sawma khat uh puak dingin aman biakinn sung pan thu na nei ding, ut mawk ahi ve, kingah nawn lo. Tua hun bei ta hi. Tua manin siampi nasep le pastor tuucing nasep a kilamdan mahmahna tua thu hi. Siampi pen thunei, zanei, amah loin Pasian kibia thei ngiat lo. A iangin Peter masa, Peter masa a lian 5 a neu 2 i et ciangin ah, Pasian in note khut sungah hong piak tuuhonte hoih takin na cing unla, ut lo pipi hi loin Pasian hong deih bangin utna lungsim tawh na cing un. Sum ngah nop man bek tawh a sem hi loin utna lungsim tawh a semte na hi un. Note kep dingin a hong kipia tuute aana neihna tawh a cing hi loin tuute etteh dingin a gamtate na hi un. Pastorte i tuukepzia le siampite i tuukepzia kibang lo. Siampite pen biakinn ah om cip, tuute pawlpi mite amau kiangah va pai. Pastorte pen tuucing ahih manin ah tuute omna ah pastorte pai. Hoihtakin ah tuute cing, khasum sa nop man beka pastor sem lo ding ci ngiat. Ka ut lohpi hi in ah, hong kihah sawl ahih ciang, ahih kei ka pa'n hong sawl ahih ciang cih khawng tawh Lai Siangtho sang kah lo ding, ut lopi in sem lo ding ci ngiat. Ut lopi in ah sem lo ding ci ngiat hi. Pasian tuuhonte hoih taka cing ding. Tua ahih manin ah pastor i cih pen hoih taka tuute a cing ding, a kem ding hi in ah, tuute tawh kisawh ding, tuute lakah om ding. A za lian lua pawlpi mite hopih ngam loh zena om beubau pastor cih pen thupina hi het lo hi. Meigong tagah khat nangawn in hong muh teh, "Aw, sia, sia, sia," ci-a a lungkhamna, a lungdamna hong koh ngam leh pastor hoih na hi a, na tuute, na pawlpi mite in na maitang hong en ngam lo, na min lo ngam lo liang a hong kihtak, hong zahtak mawk leh pastor hoih na hi kei a, thukham hun lai siampite dan na hi hi. Tua ahih manin ah tu hunin siampi aana kizang thei nawn lo, tuucingte bek hi ta hi. Sawltak a lian 20, a neu 28 i sim ciangin, Pasian in a Tapa sihna tawh a ngah pawlpi hoihtakin a kemte na hi un. Tuni-a pawlpi mite i cih pen ei kaihkhop hi lo-in ah, Pasian in a Tapa sihna tawh a kaihkhop pawlpi mite ahih ciangin ah, pawlpi mi khat na muh takteh Jesu luang tawh kilei, Jesu sisan tawh kilei hi cih tua mit tawh en inla, na pawlpi mite thupi simin, a ut lo teng pawltai un, na utna na a na suahtakna peuhpeuh ah pai un. Kei bek kam zong phamawh kei cih bang tuucing om thei lo. Lai Siangtho in ah tua na tuu na cihte a baih lama kingah hi kei. Pasian in a Tapa sihna tawh a lei, a thalawh, a ngah ahih ciangin, man kipia mawk ahih ciangin ah, tua na pawlpi mite na tuute pen thupi sim mahmah in, na utna na uh ah pai un khawng ci-in hawl lo ding. It ding, hoihtakin ah tuute a cing na hi un, cih hi ngiat hi. Efesa lian 4 neu 11 ah, amah in mite tungah siamna tuamtuam pia, pawlkhatte sawltak nasep a sem ding, pawlkhatte kamsang nasep a sem ding, pawlkhatte thuhilh kawikawi nasep a sem ding, pawlkhatte pawlpi kep nasep a sem ding, pawlkhatte laihilh nasep a sem ding. Tua hi-in ah, pawlpi sunga a om dingte lakah, tapidaw thu um Khristiante sunga a om dingte lakah, nungzuipite om ding, kamsangte om ding, evangelistte om ding, pastor om ding, sia, sangsiate om ding. Tua pen Lai Siangtho in ah Pasian innkuan sunga a om dinga hong gen nasepte hi. Hehpihna huna piangthakte, Khristiante sunga a om panmunte a kigualhna sungah siampi kici kigual nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh in ah siampi za ngah ciat khin ahih manin ah, siampi lian pen Jesu nei tek khin ahih manin ah, siampi cih pen panmun in ah a tua min ah na kikoih nawn lo hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho lui-a a kigen siampi pen tu hun a dingin kisam nawn lo hi. Pastorte, tuucingte i cih pen siampite banga biakbuk-a om cip dingte hi lo-in ah, a pusuak dingte hi hang. Koi-ah muh i hiam cih leh Luka lian 15 a neu 4-na ah, note sung panin khatpeuh in tuu 100 nei-in tua sung panin khat mansuah leh bangcih ding ahi hiam? Lopa ne-in a gamta tuu 99-te nusia-in a muh matengin tua a mang tuu khat a zong dingin a kuankhia ding hi. I Topa Jesu kammal hi. Tua ahih manin ah siampi i cihte pen biakinn ah om cip hi a, thukham hun hi-in ah a khuahun bei ta hi. Tu hun a tuucingte, pastorte i cih pen biakinn ah om cip ding hi lo-in ah, biakinn a tung thei khin a piangthak a lawp 99 nusia-in ah, zu huanhuan, zu nene, khamtheih a zang, nu le pa mawhna bawl, guta sakvak a kipanin ah lungkham sinkham dah le kah mana biakinn a zuan zo nawn lo, lungzuang khuangai khatema a inn ah a om cip, biakinn hong pha nawn lote a zong dingte hi hang. Tu hunin mi tampite in ah zangkhial in ah thukham hun lai dan a siampi aana a zang nuam pastor pawlkhat, upa pawlkhat om hi. Hihte in sawma khat a khial loh, kum khat cingta a kikhop loh, kum khat cingta pawlpi pan hawlkhia ding peuh ci lianlian mawk hi. Khialh cih takin khial hi hang. Ei pawl pen a hawlkhia ding nam hi lo-in ah, biakinn ah hong kikhawmkhawm teng nusia zen a hong kikhawm lo khat, bang hang a hong kikhawm lo hiam? Tua thu kan dingin ah hong kisawl tuucingte i hi hi. I tuu mang ahih manin va pai in ah, aw, zu na huanna uh a hang bang hiam, na nuntakna uh haksa lua hiam, pawlpi in ah bang tawh kong panpih thei ding uh hiam cih ahi zongin, bangin nang hong lungkhamsak hiam, na dah na kah, na lungzuan khuangaihna, na khatemna bang hiam, ci-in ah tuucing pastorte in ah hong kikhawm nawn lo i pawlpite in ah hoih in ah hohlimpihna i va neih ding, a kei mahmah tungah na khasiatna om hiam, bang thu bang la hiam, ci-in ah hong kikhawm lo a mang tuu khat zongin ah a paikhia ding pastor hi. Tua ahih manin tu hun pastor tampi takin ah biakinn ah thu nei a om biubeu dingin, a meng ciah ziahziah dingin ah i pawlpi bup in ei hong maivil kei ding cih khawng ut kha mawk hi hang. Tua pen Lai Siangtho lui thukham hun paizia hi inah, biakinn a om cip hun bei ta. Tu inah note vak kawikawi unla ci hun hi inah, biakinn a om cip hun hi nawn lo, vak hun. Inn thunget pai ding, inn vak ding, i pawlpite thanemna, i tute thanemna thei ding. Tua ahih maninah siampi hun le pastor hun nakpi takinah a kilamdanna hi, a lang tuaktuak genkhawm enkhawm kawm inah, i genna tungtawnin a zangsiam a mangsiam dinginah Topa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Siampi za cih tawh kisai gen nuam hang. Denin khatvei i sim khin a, tu inah Lai Siangtho lui lama thukham huna i bulphuh dinginah Gamlak Vakna a lian 18 a neu 7na ah, nang le na tate in biakinn tau tawh kisainate le dalhna puan sunga omnate khempeuh ah na siampi nasep uh na sem ding uh hi. Na siampi nasep uh letsongin kong piak hi a, midangte in hong sep leh kithat ding hi, a ci hi. Siampi za pen mikim tungah kipia lo inah Aaron le a tate tungah kipia hi. Savun um lui hunah, thukham hunah. Ahi hangin savun um thak, lenggahzu thak, hehpihna hun, Kha Siangtho hunah bel, Mangmuhna lian 1 a neu 5 pan 6 ah, tua Jesu Khrist in eite hong it a, ama sihna tawh i mawhna panin eite hong suaktasak a, ama Pa Pasian na a sem dingin siampi le kumpi za ah a hong koih hi. Lai Siangtho lui-ah Aaron suante tung bekah siampi za kipia. Lai Siangtho thak hehpihna hunah piangthak khempeuh tungah, Jesu Gumpa Honpa sangah a piangthak khempeuhte tungah Pasian na a sem dingin siampi za cih ciangin mite adingin biakna piaksak a thu ngetsak thei ding, kumpi za cih ciangin ah mite makaih thei ding, mite Jesu khephung tun thei ding le a gilo Satan tungah thu nei in ah thuneihna aana, Satan aw, paikhia in cih theihna, natna aw, paikhia in cih theihna, zawtna aw, pusuak in paikhia in cih theihna, thuneihna, biakpiak theihna le thupiak theihna, tua kha lam za hi in ah leitung za hi lo hi. Tua pen piangthak khempeuh tunga kipia hi. I biakinn sungah siampi ahi deuh cih bang kuamah om nawn lo. Piangthak khempeuh siampi za ngah, kumpi za ngah. Piangthak khempeuh in a inn ah Lai Siangtho bu lem in ah a tate tawh kikhawm in biakna pia thei. Pastor pa kul se lo. A gilna lua, natna dawi aw, Jesu min tawh kong awlkhia hi, kumpi za thuneihna aana nei, hawlkhia thei. Tua ahih manin ah savun um lui thukham hun ah siampi za a nei tuam, a kipia tuam om a, hehpihna hun ah piangthak khempeuh tungah kipia ahih manin ah siampi za pen pastor-te a hi lo hi. Pawlkhat in mi vauna nei thei hi. Kei siampi za ngah hi, na siampipa nong khasiatsak leh Lai Siangtho lui-ate zong kampha lo hi peuh ci mawkmawk hi. Tuhun pen tua banga kivau ding hun hi nawn lo. Tua banga kivau ding hun hi nawn lo hi. Hehpihna hun, itna khahkhiat hun hi ta hi. Siampi za pen pastor-te a hi lo. Piangthak khempeuh a hi ta hi. Lai Siangtho in ci hi. Mangmuhna lian 5 neu 10 ah, Pasian na a sem dingin siampi za le kumpi za na pia a, amaute in leitung ukin a om ding uh hi, a ci hi. Piangthak khempeuh tungah siampi hihna kipia hi. Peter masa a lian 2 a neu 9. Note pen Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong samkhia pa nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mite na hi uh hi. Kumpi siampi pawl. Nungzuipa Peter in ah mipite tungah lai a khak ciangin piangthakte a laikhakna sungah ko nungzui apostle kici deuh teng siampi hi ungin no pen nautang hi uh teh ci lo hi. Nautangte a laikhakna sungah note pen kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mi, nidangah Israel-te bek Pasian mi kici, tu-in no zong Pasian mi na hi uh hi. Khuamial sung pan a lamdang mahmah ama vangliatna tawh a hong samkhia pa nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian hong teelte hi uh teh. I mawhna panin ah thukham zuihlahna panin Jesu in hong suaktasak ve aw cin gupna thu a lamdang mahmahte a gen ding ahi zongin, ka natna panin Topa in hong damsak hi cin tua Pasian nasepna a lamdangte a gen ding ahi zongin, zawn cih taka zawng kim lai ka Pasian in hih dinmun hong tun hi, hong tun hi ci-in ah Pasian in mizawng luate a hauhsakna thu a lamdang a nasepnate teci a pang dingin ah no pen kumpi siampi pawl na hi uh hi ci hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho Lui thukham hunah siampi pen za a kituam piak ngiat hi-in ah Aaron le a suan a khakte tungah letsongin a kipia ngiat hi. Ahi hangin hehpihna hun a bel piangthak khempeuh pawlpi mite tungah kumpi za, siampi za, siampi cih ciangin Pasian a biapa ci-in khia lehang kikhial lo hi. Mite adingin Pasian a biaksak pa hi. Amah loin Pasian kibia thei lo hi. Tua hun bei ta hi. Tu-in ah mi khempeuh in khukdinin Pasian a biak theih nangin piangthak khempeuh tungah siampi za, biakna bawl theihna, Jesu sisan, siampite in bel tuuno sisan, bawngno sisan tawi. En bel a vanglian Jesu sisan tawi-in ah piangthak khempeuh in Pasian mai-ah tua sisan lakin, Pa aw, nang kiangah hangtaka thu kong nget theihna pen hih biakpiakna kong tawi ka Topa Jesu sisan manpha hang hi. Tua manin kei mawhmai cihna ngah ka hih manin nang tawh siangtho pen mun a lut a kiho thei, maitang kituah a kiho thei hi hang. Tua ahih manin ka mimal haksatna hi bang, ka innkuan haksatna hi bang, ka pawlpi haksatna hi bang, ka minam haksatna hi bang hi ci-in piangthak khempeuh in ah Topa Pasian mai-ah siampi nasep semin biakna pia thei ta hi cih. Tua pen tuni-in ah Lai Siangtho a lui le a thak, savun um lui le savun um thak, lenggahzu thak i a kilamdanna siampi tawh kisai-in ah, tua bangin ah gen nuam hi hang. Tua ahih leh siampi nasep a tuam septe i nasep pen kibeisak ta hi. Biakbuk nasep a tuam septe i nasep pen kibeisak ta cih tawh kisai-in tun thupatna a i gensa piakkhiatna tawh kisai. Sawm a khat bekin thu nei maw? I neihsa khempeuh tungah Pasian in thu nei maw? A kitel zaw dingin kidong ni ci leng, na neihsa sawm cianga khat tungah Pasian in thu nei maw? Na neihsa sawm ciangin khat bek Pasian in hong kal maw? Na neihsa khempeuh tungah Pasian in thu nei maw? Na neihsa khempeuh a vekin hong kal maw? Tuate gel ngaihsut hun le Lai Siangtho tungtawna kikup hun hisak ding hi hang. Gamlak Vakna a lian 18, a neu 21 pan 22. Kikhopna buk sungah amaute nasepna thaman dingin Israel sunga sawma khat khempeuh Levi mite tungah gamin ka pia hi. Amaute in khialhna thuakin si kha ding uh ahih manin tu-a kipanin kikhopna buk sungah Israel midangte pai-in tua sawma khat nekpih lo ding uh hi. Gamlak vakna ka cih ciangin ah, India lam sanggamte in ah Numbers i cih pen hi in ah, Gamlak Vakna lian 18, a neu 21 pan 22na ah, sawma khat khempeuh pen Levi mite tungah gam, i nu i pa gam i luah banga Levi mite in ah biakinn sung, biakbuk sung nasepna, tulai pau mah zang leng kitel zaw in ah, biakbuk i cih pen en lap lo i te bang hiam zong theih lo i ciangin ah, tanglaite Pasian biakna biakinn ci pak leng mipi tel dingin baih pen ding hi. Tanglai-a ganhing tawh biak lai-a a biakinn sung ua na a sem thei dingin ah, biakinn nasep, biakinn huang sung nasep a sem dingin ah Levi mite kituam tel in ah, tua sungah biakinn huang sungah pen biakpiak nadingin sagawhna taute khawng, khutsilna kuangte khawng biakinn huang sungah om hi. Tua ciangin biakbuk pulpit, tu hun hi leh pulpit a tuamin kilam in ah, tua sungah siangtho mun le siangtho pen mun om hi. Tua siangtho mun le siangtho pen mun a pen Aaron suante, Aaron le ama suante in ah na tuam sep in ah tuate siampi kici deuh hi. Tua biakbuk a kituam lam pen a kilamna huangpi sung khempeuh a nasem dingin ah Levi mite kituam tel hi. Tuate in ah mipite piak sawma khat pen gam in nei ding. Tua ne ding lo, khawh singpuak kul lo. Mipite na semsem ding. Tua khempeuh pen biakbuk a kipuak dingin ah Levi mite in ah na nek ding un ah gam in hong pia ing in, beh dangte in a nek leh si ding hi cih thu hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho lui hun ah bangzah bangzah a tam neihsa lamsa na nei zongin ah, na neihsa sawm ciangin ah khat pen Pasian in hong kal in ah, Pasian adingin ama nasemte tungah biakbuk biakinn ah kipuak hi. Sawm ciangin ah khat hong kikal, pel loin piak kul hi. Tua a lui lamah, tua manin Malakhi a lian 3 a neu 10 ah, ka biakinn ah an tampi a om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un. Sawm cianga khat peuhmah pen Topa biakinn ah paipih ding cih pen Lai Siangtho a lui lamah hong paipih hi in ah, tom gen ni ci leng, sawm ciangin ah khat pen Pasian tungah i piak nak leh a dang kua teng hangin ei pen Pasian in hong mawhsak ngiat nawn lo. Bang dia tua kua teng zong hong pia lo cih peuhmah om lo. A siang sitset hi pah, sawm teh khat na piak leh zeh siang hi ta hi. Lai Siangtho thak lam hehpihna hun, savun um thak, lenggahzu thak lam a bel sawm cianga khat bek kikal nawn lo hi. Luka lian 18 a neu 22na ah, Jesu in hih thu a zak ciangin ama kiangah, na khat na kisam lai hi. Na neihsa khempeuh zuak inla mizawngte tungah na sumkhotte pia in. Tua hileh vantungah na hau ding hi. Tua khit ciangin ka nung hong zui in, a ci hi. Jesu nungzui hoih taktak a suak nuamte tungah sawm ciangin ah khat bek kikal lo in ah, neihsa khempeuh mizawngte tungah pia inla tua khit teh ka nung hong zui in ci-in ah kikal hi. Tom gen ni ci leng, Jesu nungzuihna sungah sawm ciangin khat bek hi nawn lo, sawm a sawm, za a za hi ta hi cih i phawk ding kisam hi. Korin laikhak masa a lian 6 a neu 19 panin ah 20 i et ciangin ah, na pumpi uh Pasian in a hong piak, note sungah a teng Kha Siangtho biakinn na hih lamtak uh thei hi lo na hi uh hiam? Note pumpi nomau neihsa hi lo a, Pasian a ahi hi. Note pen Pasian in a hong leisa na hih manun na pumpi uh Pasian minthan nadingin na zang un. Nang pen Jesu tawh hong kilei. Na man pen Jesu luangzah a man hi pah. Jesu manphatna zahzah nang manphatna. Van a thupi le a thupi lo a kitehna pen a man tungtawn hi. A man tam mahmahte van thupi in kiseh hi. Nang pen manpha na hiam, manpha lo na hiam cih na kitheih nop leh Jesu i manphatna tawh na kiteh ding hi. Bang hang hiam cih leh note pen Pasian in a hong leisa na hi uh hi ci. Bang tawh hong lei ahi a, a Tapa Jesu Khrist i sisan tawh, Jesu i luang tawh, Jesu i sihna tawh nang hong kilei hi. Bangzah man na hia ci-in hong kidong leh Jesu zah man ing ci-in ah a dawng theite piangthak hi. Tuate mah in zong a nuntakna pammaihsa hi. Tua ahih leh nang ngiat pen hong kilei na hih manin ah Pasian aa na hih manin, na pumpi nang neihsa hi lo, Pasian aa ci ahih manin hih pumpi in ah thalawh a na ngah khempeuh, na khempeuh, na zi na ta a kipan na khempeuh pen nang aa hi nawn lo, Pasian aa. Na neihsa sawmte khat pen Pasian aa cih bang hi nawn lo. A nang ngiat ah hong kilei hi ta na hih manin, Pasian neihsa na hih manin ah nang le na neihsa khempeuh pen Pasian aa hi ta hi. Tua ahih manin ah hehpihna hun ah piangthak Pasian tanu tapate in ah biakinn ah sawma khat tawi in ah man taka na khiat theih ciangin ah Pasian mai-ah pia thei kisa mahmah in ah dak vauvau in ah na om mawk leh khial cih takin khial ding hi teh. Biakinn ah na tawi sawm cianga khat pen mah bangin na inn sunga a om lai a dang kua teng zong a thupina a kibang Jesu luang mah tawh nang tawh hong kilei khawm nate mah hi. Tua ahih manin ah biakinn ah na tawi pen le na inn ah a om pen zong Pasian aa ahihna a kikim sitset. Biakinn ah na tawi pen bek Pasian aa hi in ah inn a teng pen nang aa cih bang hi nawn lo, hehpihna hun ah. Tua ahih manin biakinn ah na tawi pen i Pasian aa ahihna zah le inn a a om lai khempeuh, na neih na lam, na zi na ta, na inn sunga om khempeuh pen Pasian aa ahihna, a thuneihna a kibang lian hi cih phawk ding hi hang. Tua pen gupna lai-ah hoih taka i tel nading a kisam lopi-in thukham lui a khat zangin ah mi, i pawlpi mite vau gawp a, pawlpi ah fan tampi om ding i deih manin ah Jesu in a luang tawh a lei khit, a nuntakna, a pumpi tawh a satkhap khit tua thukham singkuang dalna, siangtho pen mun dalna kongpi, puankhaipi, kalakapi khai kik nuamin i pawlpi sung panin ah ka neihsa nong guksak uh hi, Pasian in ci sawma khat a pia lote guta, peuhmawk cih lo ding, sawma kua a pia lote zong guta hi, a kibang hi. Na pawlpi mite thu hilhkhial hi teh. Pasian neihsa sawm laka khat Pasian a pia kikte a thuman cih bang hi lo. Na inn sunga om khempeuh a veka Pasian a, Pasian neihsa hi. Tua laka sawmte khat pen bek Pasian a tuat a, tua a pia lote guta cih pen thuhilhna man lo hi. Na inn sunga om khempeuh a vekpi in ah Pasian a hi. Pasian a hi. Tua pen hoih taka ngaihsun pha a i phawk ding hi. Pawlpi hi a, Pasian na sem nuam, mission na sem nuam a, fan tampi deih i hih leh Jesu in a sih lawh kei zezen tua thukham lui hun a thu khat i pawlpi sungah tua bulphuh in fan kaikhawm lo zaw in ah, pawltaipi tazuhte sep bangin ah fan zong ding. Sawma khat bek hi lo, sawma nih, sawma thum mite in ah a neih khempeuh donga hong piak nadingin ah, mite piangthaksak ding, mite lungdamsak ding, mite lawpsak ding, Lai Siangtho hehpihna hun tawh kituakin ah Pasian fan ding, zong ding. Tua dingin ah biakna nasem khempeuh, mi mai-a thu a gen zaw deuh khempeuh Topa Pasian in ah thupha hong pia ta hen. Piakzia, savun um lui piakzia le savun um thak piakzia kibang lo hi. Thukham hunah ut leng ut kei leng pia ding, sawma khat tawh Pasian bia ding, i piak kei leh guta. Malakhi a lian 3 a neu 8 ah, keimah in note kong dotnop thu pen, mi khatpeuh in Pasian na a guksak ding kilawm ahi hiam? Kilawm lo hi napi in note in nong guksak uh hi. Ahi zongin note in bang hong guksak ka hi uh hiam na ci uh hi. Sawma khat piakna le biakpiakna ah nong guksak uh hi. Ute naute, savun um lui thukham hunah ut le ut loh tawh kisai lo, thangah le ngah loh tawh kisai lo. 10 ciangin khat pia ding, na piak kei leh guta, Pasian neihsa a gu. Savun um lui thukham hunah lawp le lawp loh, ut le ut loh tawh kisai lo. Sawma khat pel loin pia ding. A pia lote guta. Ahi hangin hehpihna hunah bel tua bang kingah lo. Piak loh phamawh cih bang hi lo, phaltaka piak bek kideih. Korin laikhak nihna a lian 9, a neu 7. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mi bek deih ahih manin, a kuamah peuh in na lungsim sung uhah na ngaihsutsa zah ciat uh na pia unla, pia nuam lo pipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. Kilamdang mahmah. Thukham hunah bel piak loh phamawh. Ahi hangin hehpihna hunah bel a na piak, kisawlzawh thu a piak cih peuhmah Pasian in deih lo hi ci ngiat. Pasian deih lohpi pia mawk leng bang hoih mawk ding. Tua ciangin a na tawh Pasian neihsa gu cei khawng cia Lai Siangtho lui zanga kivau a a na piaksak pen Topan deih lo. Mi khempeuh in lungsima, aw, Jesu in kei hong it hi a, aman ama nuntakna buppi hong pia hi a, ken hih van le na khat ka piak ding lel pen bang it sik lai zang ding ka hiam cia nang le nang kizo mahmah a lungsima phaltaka na piak bek Topan deih hi. Piak zia kibang lo hi. Savun um lui le um thak pen a piak zia, a kalsuan zia mahmah kilamdang hi cih phawk ding hi hang. Hehpihna lamte i piakkhiatna pen bangci hiam cihleh, lawp pha mahmah, lungdam pha mahmah uh ahih manin sawma khat bek hi nawn lo-in ah, a piak theih ding zah uh a kilawm sang zong lungdamna tawh pia zaw hi. Korin nihna a lian 8, a neu 2 pan 5 en lehang. Amaute in haksatna tuamtuam phukha in nakpi takin ze-etna thuakin, amaute zawng mahmah hi ta se le uh, lungdam mahmah uh ahih manin piakna lamsangah cing thei mahmah uh hi. Amaute in amau ngahna tawh kituak bekin a pia hi loin, a piak zawh zah dingun a kilawm sangin a tamzaw a piakna uh ka thei taktak uh hi. Kuama sawl hi loin amau lungsim ah a uttawmna uh tawh Judea gama Pasian mite ko zong hong huhsak un ci-in hong thumthum uh hi. Hih banga a gamtatna uh kote lametna sangin sang zaw pek hi. Amaute pen Topa tungah kipia masa uh a, tua ciangin Pasian deihna bangin kote tungah zong hong kipia uh ahi hi. Hehpihna hun lamah citpiakna bekbek tawh pai-in ah, lungdam tak lawp taka piakna ahih manin ah, amaute piaknate kote lamet sangin tamzaw thamtham hi. Mite sungah Kha Siangtho a dim leh, lungdamna a dim leh, vauvau tawntawn kul lo. Na nget lohsa nangawn in ah hong piasak un ci-in ah hong kithumthum ding. Bang hangin amaute Topa tungah kipia masa uh a, tua ciangin ah ko Pasian nasemte tungah zong hong kipia uh hi, ci hi. Tua ahih manin savun um thak hehpihna biakinn fund tampipi hong tun nading pen a bulpi pen, Pasian neihsa na gu hi ci-a Lai Siangtho lui lam sima a hun beisa thukham hun sungate zanga kivauvau dih lo zaw in ah, Kha Siangtho tawh lungdam mahmah peuh lehang. Tu-in zong mi tampi Pasian nasem, pastor-te, evangelist-ten tuak ciat ding hi hang. Piakkhiatna bawl hi hang. I lamet sang miten pia zaw hi. Khatkhatte piakna bang eimah zong hi hang ei, mite piakna zong hi ei. Leiba liangin kipia thei mawk hi. Tu mahmah in zong ken piakhia dinga ka kamciam teng 20 kim bang om in ah, tu dong pia zo nai lo hi. Neih mana kipia hi lo. I lungsim ah lungdamna veina om luai manin ah a kipia hi bekin ah i neih man hi peuhmah lo. Bang hangin lungdam i manin ah kipia nuam tua pen thukham thak, thuciam thak, hehpihna hun, savun um thak, lenggahzu thak hun a, Kha Siangtho hun a paizia Lai Siangtho in ah tua bangin ah hong hilh hi. Tua ahih manin a kibat lohna pen Lai Siangtho lui ah pel loin pia ding. Lai Siangtho thak ah pel lo a piate Pasian in deih lo. Phal lopi, ut lopi a pia pen Pasian in deih ngiat lo. Tua ciangin ah phaltak bek a piak Pasian in deih hi. Piakkhiatna i a kilamdanna a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tu-in ah Pasian min a a kipiakhiate i nekzia ding kikum ding hi hang. Lai Siangtho lui in a gen sawma khat lah Levi behte lo ngal i nek theih nading thu om lua ahih manin ah Zomi Pasian nasemte in ah bang ne ding i hiam cih thu Lai Siangtho tungtawnin ah kikum ding hi hang. Matthai a lian 10 a neu 10 ah, khualzinna ah an ngenin puak nading ip ahi a, khedap ahi a, ciangkhut ahi zongin keng kei unla, puannak zong a val keng thuah kei un. Nasem mite pen amau sapna teng mite in a piak ding ngeina ahi hi. Pasian na a semte in ah Pasian nasepna huang sung panin ah a kipiakhiate kisuang het lo takin nek theih nading Jesu kammal hi. Timote laikhak masa a lian 5 a neu 17 pan 18 i et ciangin ah, pawlpi sungah ukna le makaihna siamin thuhilh le thugen hahkatna tawh a thuah upate pen thaman a zah nih piak dingin kilawm hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in buh a cil bawngtal muk na tuam kei in a cih banah nasempa in a thaman a ngah ding a kilawm ahi hi, na ci hi. Hehpihna hunah Pasian nasemte in ah na sem in ah nasepna pana hong luangkhia sum le paite zekin zangin ah tua panin ah an ne tui dawn ding cih pen Lai Siangtho hong gen hi in ah, a hahkat deuhdeuhte bangin ah thaman tam ngah ding cih pen Lai Siangtho thak paizia hi. Korin laikhak masa a lian 9 a neu 11 ah, note lakah kha thu tawh kisai khaici hong vawh ka hih manun note tung panin leitung nate ka ngah uh hangin a lian lua hi lo hi. Kha tawh kisai khaici a vawhte in ah lungdamna thu a gente in ah, ama lungdamna thu a genna pana tapidaw a suakte, a piangthakte, ama pastor sepna sung pana ama sermon a ngai a pawlpi mite tung panin ah leitung nate a ngah ding mah kha khaici vawh ahih manin ah leitung nate pen a ngah hangin lian lo ngei lo, kisuanhuai ngei lo. Tua pen i tel ding hi. Tua ahih manin ah Pasian nasemte in ah, tulai Pasian nasemte in ah Topa nasepna huang sung panin Pasian mite citpiakna tungtawnin ah a ne ding i hi hi. Tua ahih leh tu-in ah tulai-a i don sawma khatte kine ngam mawk ding hiam cih dotnopna lungsim om kha ding ahih manin ah tua tawh kisai tawmkhat gen nuam hi hang. Lai Siangtho Lui tungtawna na neihsa sawm ciangin khat Pasian in hong kal hi ci-in sermon pia a, mite in zong tua lau a, aw, ka neihsa sawmte khat pen Pasian a aih mawk leh ci a, sawmte khat hong piak sum pen na nek khak le bel Levi behte bek nek ding ahih manin ah mimawh hi teh. Ahi hangin tua hi lo a, pawlpi in ngeina a i neih, siahdona i don, i pawlpi kipawlna, pawlpi mi khat in ah a neihsa sawm ciangin khat tawh i pawlpi hong kipawl ding hi ci-in pawlpi i fund dinga i neihsa sawm lak pana khat i piak pen bel tua pen fund ahih manin ah tua biakinn a i tawi i piakte pen i piakna tawh kizui ding hi. Pawlpi ngeina ahih manin ci-a a kipiate pawlpi in ah ngeina bangin pastorte khasum dingin seh a i nekte ahi zongin, pawlpi in ngeina bangin meeting bawl a niangtui dawnna a i neihte ahi zongin ah pawlpi ngeina tungtawna i piakte pen zek nei loin ah a kine thei ding mah hi. Khasum ah zong a kisang thei ding mah hi. Tua ding mah ah zong i don hi. Ahi hangin ah ei a sermon pia lampang panin ah Malakhi a lian 3 a neu 8-te pawl mah, gamlak vaknate pawl mah bulphuh a pel lo a na piak ding uh, na neihsa sawmte khat pen Pasian a hi ci-a i pawlpi mite in zong Lai Siangtho lui a dana sawma khata hong tawi a biakinn ah hong piak ahih mawk le bel tua bel Aaron suante le Levi behte lo ngalin ah nek khuan om peuhmah lo ahih manin ah i nek khak le bel tua bel gu suak ding ahih manin ah lauhuai ding hi. Tua ahih ciangin ah pastor peuhmah in ah thu na gen ciangin tua a zek nei thukham tawh a kisai sawma khat kigelhna lamsangte sim kei zaw inla, Lai Siangtho thak hehpihna Jesu hong kipumpiakna hanga ama adinga i piak kik nading lungdamna tawh mite in ah hong piak nading lam gen zaw in ah sawma khat vai in na gen le zong hih pen i pawlpi i ngeina hi. Pawlpi i ngeina a zuite pen Pasian a zahtakte hi pah hi. Tua ahih ciangin ah hih pawlpi ah sawm cianga khat tawh kipawl ding a thukim na hih manin ah pawlpi i kipawlna sawma khat mantakin ah i biakinn ah hong paipih un ci-in ah na hanthot leh tua pana na nek khasumte pen nang adingin ah lauhuai lo ding, gu nei lo ding hi. Kei zong pawlpi nei ka hih manin ka pawlpi ah pia hi. Tua ahih ciangin Sia Do Khup in sawma khat pia nuam lo ahih manin ah tua bangin thu gen hi ci-in ah kuaman ngaihsun kha kei un. Pasian hehpihna tawh Emmanuel pawlpi, pawlpi lian khat sungah a tamkhia pen Pasian hong piak sum i ngah a tam kum ciangin ah a tamkhia pen cih zong na ngah ngei sam hi. Tua ahih ciangin ah pawlpi khat peuhpeuh ah i om leh ngeina om ahih manin tua sawmte khat a kipawl pawlpi ah i va lut leh sawma khat pel lo a pawlpi ngeina i piak ding. Sawma nih tawh kipawl pawlpi khat ah i om leh sawma nih pel lo a i piak ding. Tua pen pawlpi ngeina hi-in ah Pasian hong kalh bel hi lo hi. Pasian hong kalh bel hehpihna hunah a vekpi hi ta. Pasian hong leisa hi teh cih a tungah i gensa hi. Pasian in hong kalh pen na nuntakna khempeuh, na hun khempeuh, na neihsa khempeuh hi. Tua ahih ciangin ah ken sawm cianga khat biakinn ah ka piak pen, tua pen pawlpi hong kalh ka piak hi-in ah, Pasian hong kalh ka piak pen Topa hehpihna tawh mission nasepna ah ahi zongin, meigong tagah huhna ah ahi zongin ah, kipawlna tuamtuam ahi zongin, dongtuak tuamtuam ahi zongin ah, kei khikham zui-in ah Topa hong piak thuphate pen kisialhna hi tuan lo-in ah, kei hih theih bangin ah ken na zek hi. Bang hang hiam cih leh a vekpi a Pasian hong piak ahih manin ah, tuate pen Topa min a i piak ding hi. Tua thu a telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen.